Pathian bia ah kan thinlung kan chia lo. Pathian bia nih a kan cawnpiakmi khi a ngeih sawsawh lawng kan ngeih i kan thinlung ah kan rak chia lo ti hi kai fiang. Pathian nih a kan duhpiakmi cu harnak zeitluk hmanh in va um ko seh law zeitik paoh ah hin kan mit in kan thinlung in kan zumhnak in Jesuh Khrih hi cuan peng hna seh ti hi a kan duhmi a si. Pathian bia ah kan thinlung kan chiah lo tikah hin ṭihnak in kan khat ko cu. Pathian bia nih kan thinlung ah hmunhma a lak lo tikah thlaphannak a ra. Khrih cungah kan mit kan chiah lo i kan zumhnak kan chiah lo tikah khan vawlei nih harnak an pek hna lai ti bantuk tein ṭihnak thlalaunak lawng te a ra dih. Pathian bia kan zohmi nak cha in vawlei thawngpang kan zohmi a tam deuh caah kan hnin peng, kan cawlcang peng. Ka zoh lengmang tikah hin thlaphang ngai in ummi tampi ka hmuh hna. Rianrang ngai in zam ai bawmi hna pawl ka hmuh hna. Ka thinlung ka cuanmi cu aw Hi hna pawl hi Pathian bia chungah hin an nunnak he van chia ve hna sehlaw hnangamnak an hmu ko lai mu timi khi ka nunnak ah a rami a si. Hebru catialtu nih a forhmi hna cu zeitindah a ti ti cun Pathian nih hi tluk i a kan umpi, Pathian hi tluk in a kan zohkhenhmi leng luang ah hin maw thlaphan in kan um lai maw? Zumtu hna, harnak ah khan nan mit chia hlah u, nan mit bun hlah u, nan thinlung chia hlah u. Jesuh Khrih cungah khin nan thinlung khi bun u law Jesuh Khrih hi i zohchih u law, zeicahtiah ti cu amah cu kan zumhnak i a hram ai thawknak le a donghnak zong a si, a ti. Hallelujah! Jesuh Khrih kan zumhnak ai thawknak zong a si, a donghnak zong a si. Cu Jesuh Khrih cungah cun nan mit chia peng u tiah a ti hna. Hi Hebrew catialtu nih Khrihfa pawl kha Judaism mi pawl he tiah an hrem ko hna natein hi hremnak ah hin nan thinlung kha chia hlah u, nan mit kha chia hlah u ti. Pathian nih a kan duhmi cu harnak cuan kha a kan duh lo. A ṭhatnak cuan hna seh tin kan duh. Vawlei a cang thluahmahmi thil kha zoh hna sehlaw ṭih hna seh ti khan kan duh lo. A thil ti khawh ṭhawnnak kha zoh hna sehlaw an hna ngam hna seh ti hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti hi chim ka duhmi a si. Nihin ni ah hin kan zumhnak hi kan ṭihnak in kan hlawt tawn. Kan zumhnak kha kan ṭihnak nih a tei tawn. Kha zumtu tampi rak ruat cio hmanh u. Na ṭihnak nih maw na zumhnak a tei, asilole na zumhnak nih dah na ṭihnak a tei? Kannih cu kan zumhnak kha a ṭhawng lo tuk i kan ṭihnak nih a tei tawn. An ṭamci tiate zumhnak zong kan rak nei lo. An ṭamci tiate zumhnak nan nei si ahcun tlang hmanh khi nan ṭhial lai ee a ti. Nin ni ah kan tlangpi hi kan ṭhial kho tawn lo. Zei ruangah ti si ahcun kan zumhnak ai thawknak Khrih kan cuan lo caah a si. Kan zumhnak a donghnak Khrih kan zoh lo caah a si. Kan zohmi phundangpi a um tawn caah hin kan thinlung ah thlaphannak in kan khat tawnmi a si. Zumtu hawi dawt hna, harnak lawngah kan thinlung chia hna usih, kan mit chia hna hlah usih. Jesuh Khrih a thil ti khawh ṭhawnnak le kan cai thihnak a tuartu Emmanuel Pathian sinah khin kan thinlung hi chia hna usih law harnak kan cuan ko zongah hin Khrih zohchih le Khrih zumhchih hi philh hna hlah usih ti kha Jesuh min in sawm kan duhmi hna a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi Israel mi pawl an lamthluan ah kum 40 Thesram i khual an tlawn lio ah Israel mi nih lam hmuhsaktu i an zoh pengmi cu chunnak mun mei tom a si. Zan ah mei ceu tompi kha a si. Cu meiceu tompi cu zan ah a van thawh a si si ahcun an riah buk bak in an tho ve. Meiceu tompi a kalnak paoh khin an kal ve. Chun ah munmei a hruai hna i munmei cu chunlai cingpi ah ai dinh zongah Israel mi cu an din ve. Munmei tom le meiceu zoh kha zeitik hmanh ah Israel mi an philh lo. Nikhat te ai dinh zongah ai dinhnak hmun ah an din ve. A thla ai dinh zongah ai dinhnak hmun ah an din ve. A kum ai dinh zongah ai dinhnak hmun ah an din ve. Munmei tompi a thawh ahcun an tho ve. A kal ahcun an kal ve. Ai dinh ahcun an din ve. Nifatin te an nunnak ah Israel mi nih kum 40 chung zoh an philh lo i zoh an tlolh lomi cu Pathian lam hmuhsaknak meiceu le Pathian lam hmuhsaknak munmei kha zoh an tlolh bak lo. Nina zumtu u le nau nu le pa hna Pathian lam hmuhsaknak hi chun zongah kan zoh a hau. Zan zongah kan zoh a hau. Kan i lawmh caan zongah kan zoh a hau. Kan ngaih a chiat caan zongah kan zoh a hau. Kan ṭhat caan zongah kan zoh a hau. Kan har caan zongah kan zoh a hau. Nihin ah Israel mi nih chun zan in Pathian lam hmuhsaknak meiceu tompi an zoh bantuk tein zumtu vialte hna Bawipa nih a kan pekmi Pathian lam hmuhsaknak Pathian bia hi chun zan in zoh philh hlah usih. Minung he kan umnak le kan ṭhutdirnak nih kan nunnak an kan thlen tawn. India ram ah siang kan kai lio ah mitupi peng i kan hawipa nih ai kholh khawh hni ai venh. Ai kholh khawh hni ai venh i kan hawipa sianginn i monitor a ṭuanmi nih a koh i a ka chimh. Aa ka i a ka timi cu Kawlram nan um ahcun Kawlram bantuk tein um u law hni zong i venh ko a poi lo. Kai hin Dimapur ah nan rak ra i siang nan kai i kanmah India mi nih kan duh lomi kan phungphai a si ve lomi hi na venhmi hi cu India mi hawi le kom zei in kan rel lo si tiah a ka ti. Cun Kachin kan unau nu pahnih nih chopstick kan ti lai cu rawl einak te khin an ei i an ka ti ṭhan. India an um ahcun India bantuk tein kut in ei ko hna seh. Kawlram an tlun cun Kawlram phung te zong in phung tein ei ko hna seh tiah a ka ti ṭhan. Minung hi kan ṭhutdirnak nih hin a kan thlen tawn. Cun thlen zong kan hau vawn ve ṭhiamṭhiam. Nina caan na pekmi thil kha vawlei thil lawngte ah a si si ahcun cu vawlei thil nih an phorh hnga dingmi le vawlei thil nih an pek hnga dingmi cu lungretheihnak le vansannak a si lai. Asinain Pathian bia na nunnak na pek i Pathian bia na mit na chia a si si ahcun an pek laimi cu hnangamnak an pek ve ko lai. A lam hmuhsaknak an pek ve ko lai. Luatnak an pek ve ko lai. Kan innsang nih an ka timi cu kan innsang he pastor pangaruk kan um. Pangaruk kan um i cuka cun bia hi an kan hal tawn pah pawngkam mi nih khan. Ka si khawh tawk in zeitik hmanh ah negative lei chim kha ka duh ve lo ca positive lei in a ṭha len ka chim. An ka timi cu sia cung bia kan ruah si si ahcun kan hmai a tenh ti. Kan pa nu nih a chimmi cu saya cung sin in na rak lawi si si ahcun na hmai a tenh e tiah kan pa nih a ka ti a ti nisan te a ka chimh. Asa a dang a va len ah khan cun mithmai penh lopi na rak lawi tiah a ka ti ee a ti. Keimah kha cuti ka si ti ka chim duh mi si lo. Kan umnak le kan ṭhutnak le kan theihmi bia nih kan thinlung ah rian a ṭuan tawn caah Pathian bia na mit na chia i Pathian bia na thinlung na chia i Jesuh Khrih nai zoh a si si ahcun na nunnak dawkaw hnangamnak na khat lai cu. Israel mi nih chunzan in Pathian lam hmuhsaknak an zoh i Pathian lam hruainak an zoh caah kar an hlang i an ṭhawng chin lengmang i an ral an tei chin lengmang hna i cu Israel mi thawngpang a theimi vialte hna an thinlung cu ee a ti ti bantuk in a ziapio ti ti bantuk a nem ee a ti. Israel mi nih Pathian lam hmuhsaknak, Pathian i kalpinak le rianṭuannak kha an zoh caah Jericho mi hna nih an theih tikah an thinlung hi ti bantuk in a nem. Nihin ah kan Lai miphun hna Pathian a zummi kan ti i kan ral a chiat tukmi hi cu kei cu a si lo tiin ka ruah. Pathian a zummi, Pathian a theimi cu ṭhawng ngai le ralṭha ngai in kan um awk a si. Hallelujah. Kan keh lei ah, kan orh lei ah kan pial lai lo. Pathian bia Joshua bantukin ṭha te kan zoh lai i cu Pathian bia, cu Jesuh Khrih kan zoh a si siah cun Pathian nih a ti kha na hmai ah ahohmanh an dir kho lai lo a ti. Zumlotu hna an ral chiat bantuk kan ral a chiat ve sawh awk a si lo. Kannih cu mupi bantuk in a ṭhawng dingmi, Joshua bantuk Pathian bia ai zoh i kar a hlang dingmi Israel mi bantuk tein kar a hlang i lungpi chung zong in ti a chuahter khotu zumtu kan si a hau. Cuti si loin kan thinlung hi a kan kip i kan chia kan nih a kan kip ah kan chiah si si ahcun doh a hau lo in teimi miphun kan si lai ti phan um ngaingai. Cucaah Israel mi hna bantuk in chun ah Pathian lam hmuhsaknak, zan ah Pathian lam hmuhsaknak, Thiang Thlarau hruainak, Pathian bia kan thinlung i chia hna usih law, pe hna usih law, hnangamnak kan khat ko lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zan chiar te zan tin te kan innchungkhar thla kan cam. Kan inn hi Jesuh Khrih ṭhawnnak ka thuam, Hakha khualipi kan thuam he tiah thla kan cam. Cu thla kan cam hnu amen ka pek hnu cu ka thinlung ah ṭhawnnak hnangamnak in ka khat. Kannih kan i bochanmi hi sermi thil an si lo, sertu Pathian a bochanmi kan si. Hallelujah. Cu sertu Pathian cu lam hmuhsaktu si, teinak petu a si caah amah cung lawnglawng ah kan mit chian hau usih law Mirang ah ka uar tuk ka fim chim ṭhan lai. Fix your eyes te. Fix timi cu na mit peh tinak khi si peh. Atu ah mah live kan thlahnak mi stand te le phone khi Mirang holh cun fix a si, peh a si. Kan zumhnak, kan thinlung kha Khrih he kan peh lengmang awk a si. Cu kan peh lengmang ahcun sullam a ngeimi nun kan nung lai. Ṭhawnnak a ngeimi nung kan nung lai. Ralṭhatnak a ngeimi nung, nung in kan nung lai. Teinak lungput he kan dir lai cu Pathian he kan thinlung ai tong tawn lo i kan mit ai tong tawn lo ruangah hin vawlei nih ṭihnak an kan pek tawnmi a si caah zumtu vialte hna kan thinlung hi Pathian Jesuh Khrih ah hin chia hna usih ti kha a pahnihnak ah sawm ka duhmi a si. A pathumnak ah sawm ka duhmi cu Peter ticung i a kalnak kong te kha chim ka duh. Jesuh Khrih le a zultu pawl cu khual an tlawng i mibu nih an but hna i Jesuh Khrih a zultu kha kha lawng in varal lei ah va kal chung u a ti hna an va kal chung. Jesuh Khrih cu tlang ah va kai thla va cam i zinglei nazi pali lawng a thlacamnak a dih tikah a zultu hna lei ah cun a va kal ticung in a kal. Ticung a kal lio cun thli a hrang tilet a tho i a zultu pawl kha an thin a phang an hei zoh tikah Jesuh Khrih kha ti cung i a kalmi kha an hmu Jesuh Khrih a si an fian lo caah khuachia ah mi thla an ruah le an ṭih ee a ti. An ṭih kha Jesuh nih a theih hna caah ṭih hlah u keimah cu mi thla ka si lo Jesuh ka si tiah ti hna i Peter nih ai thawhmi cu Bawipa Jesuh na si ahcun ka sinah ra rak ka ti tiah a ti i Jesuh nih ra tiah a ti. Peter cu lawng chungah a van ṭummi ti cungin a kal. Dengteo in Jesuh Khrih a zoh lio ah khan ti cung i thlichia tilet cungah khan a kal kho. Jesuh Khrih le a mit ai ton ah khan ti cungah a kal kho. Asina belte in thlichia tilet kha a van zoh ciamam i a ti i a ti a tla a ti. Jesuh Khrih a zoh lio ahcun a tla lo. Nain thlichia tilet a hmuh tikah ti mirang ahcun he saw the wind a ti. Thli a hmuh tikah a ṭih i ti chungah cun a tla ee a ti. Nihin ah kan zohmi hi thli lawng te kan zoh tawn. Online thli, media thli, thli cung i a zuangmi online le media pawl kan zoh i kan ṭih. Ahohmanh nih an kan ti hlan in zam kan thawh dih. Motor cu cu an kai, cuticun a si tiah media nih thli cung i an kan thenhmi thawngpang pawl kha kan zoh tikah Peter bantuk in kan zumhnak a tla ruangmang, kan pur ruangmang. Ṭha tein ngai hna usih. Peter nih Jesuh Khrih a zoh chung paoh thlichia tilet a lamh i a kal thluahmah. Zumtu nih hin harnak kan tei awk a si. Zumtu cu harnak cungah kar a hlang i harnak lamh thluahmah i a kal dingmi kan si. Harnak chungah a pil dingmi a Bawipa nih kan siang lo. Harnak kha harnak chungah zeitik ah dah kan pil tawn ti si ahcun Jesuh Khrih zoh lo harnak kan zoh caan ah khan kan pil. Peter nih thli a hmuh tikah tillet a hmuh tikah ṭihnak a ra. Jesuh Khrih a hmuh lio ahcun a zoh lio ahcun ṭihnak a ra lo, kal ngamnak, kal khawhnak a ra. A mit a van ṭhial i tilet cung le thli cung a van phak tikah cun ṭihnak a ra i cu ṭihnak zeidah a ratpi? Ti chung pilnak a ratpi kha. Online media pawl na zoh lengmang a si si ahcun ahohmanh nih ṭhih loin na ṭih ko lai. Ahohmanh nih bia ruah loin kal nai thawh ve ko lai. A kalmi pawl kha sual ka phawt hna a si lo. Nain nan umnak hmun cio nak ruat ṭhan u. Peter nih cun Maw Bawipa rak ka khamh tiah a ti. Bawipa na hei khamh ṭhan i Bawipa nih a sik. Nihin zumtu tampi hna Jesuh Khrih nih kan zumhnak kong he pehtlai in sik ding tampi kan um hi. Kan zumhnak i check ṭhan hna usih. Peter nih ṭihnak in a zoh tikah a tluk tikah Jesuh Khrih nih a va chenh ko nain a sik bak a zumhnak kong he pehtlai in zeitluk in dah na zumhnak a hmet e tiah a sik kha. Cucaah kan nunnak zoh ṭhan hna usih. Harnak cungah kar hlang kho ding Bawipa nih an kan duh. Hallelujah. Harnak lam i kar hlan thluahmah ding Bawipa nih an kan duh. Thihnak kan timi hi ti Pathian nih khonpi lo cun kan thi ngei lo cu. Thihnak kan timi hi Pathian nih kan ni caan a phak hlan ahcun kan thi lai lo. Pu Lal Cung Nung nih Church on the Rock Crusade rak tuah lio ah a rak chim kha. Ka thih caan a phak lo ahcun bom hi ka ke hram ah tla hmanh seh law a puak lai lo ti. Job a ngan 14 a hme panganak varel hmanh. Minung hna kan ni caan cu Bawipa nih a kan tat dih bia khiah dih cang. An ni thla vialte a rel dih cang. Lonh khawh lo dingmi ri a khiah piak hna ti. Ka thi caan a phak si si ahcun zeihmanh lo te rawl kei pah zong ka thi ko lai. Ka thi caan a phak lo si si ahcun bom la kuan lak zong ka thi hlei lai lo. Cucu kei cu ka zumhnak a si. Ka thi caan a phak lo ahcun covid zong ka thi lai lo. Ka ri caan ka ni cang Bawipa a ka khiah piakmi kha ka lonh kho lo. A phak hlan zongah ka thi kho fawn lo. Kan ni caan cu fek thup in Bawipa nih a tlaih ko caah hin Bawipa kut chungah kan um ti hi i fiang hna usih ral ṭha tein nung hna usih. Hallelujah. Khuate khi himnak a si lo. Khuapi zong hi himnak a si lo. India zong hi himnak a si lo. Rangoon zong hi himnak a si lo. Naite Baan ah nizan ah Bungkhu cin an cawhmi chungah chungkhar hna pali an dihlak tein an thi. Ka zoh tikah ka thinlung a kuai tuk ve. Kan bungkhu cin kan bungkhu cin zongah a thi kho kan si taktak ko e. Kan i khu cu a thi kho kan si taktak ko. Pathian nih ni caan a kan khiahpiakmi ah khan kan thi dih te ko lai. Langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa nih thih caan an khiahpiakmi hlan ah na thi kho lo. A kut chungah ka nunnak a um, ka himnak a um, ka luatnak a um ti tu hi i fiang hna u sih law ralṭha tein nung ko hna u sih. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hite thazaang pek kan duhmi hna a si. Kan ni caan Pathian kut chungah pei um ko cu. Ṭih tuk lawmmam in nung hna hlah usih, thlaphang tuk lawmmam nung hna hlah usih. Salm 121nak an hme panga an paruk pariat tiang a chimmi cu Bawipa nih nangmah zohkhenh awkah na pawng te ah an um hnawh ko a ti. Na lu ah siseh, na chuah siseh, amah nih an kilven ko tiah a ti. Ni ah kan tonmi le kan sining vialte Bawipa nih a theih dih. Asinain hi tluk lengluang harnak um ko hmanh sehlaw harnak chungah Hebru catialtu nih Jesuh Khrih kha i zohkhenh i zoh ko u, i zohchih ko tiah ti bantuk tein kan nunnak dihlak kan si dihlak in Jesuh Khrih hi zoh hna u sih law cuan hna u sih ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. A donghnak bik pathumnak i chim ka duhmi cu Paul le Silas. Paul le Silas nih zeitluk in dah Jesuh Khrih an rak zoh. Philippi khua an kal i thawngṭha an chim ruangah le khuachia an ṭhawl ruangah an tlaih hna i mibupi nih an velh hna a ti. Mibupi nih an velh hna i an pum dihlak hma an a khat. Cincik in an ṭem hna i khor chungah a muih biknak in a cell timi a muih biknak mei a um lonak hmun an chiah hna. Paul le Silas duh an nunnak cu mipi nih an tukmi hna an zoh lo. An hma an zoh lo. Chungchin a muihnak i an um kha an zoh lo. Thil sining a cangmi an tonmi kha an zoh lo i Bawipa an zoh i thla an cam i Pathian an thangṭhat a ti. Hallelujah! Thil a cangmi thil, vawlei nih a chuahpimi thil an zoh lo. An thinlung an chia lo. Asinain Pathian ṭhatnak Jesuh Khrih nih a kan thlah a kan umpi ko timi ah an thinlung an bunh i an zumhnak an chiah i Pathian an thangṭhat ciammam i Bawipa nih li an hninhter a ti. Mah li hi khuaruahhar a si. Chungchin tlakrawh in i a chungchin ah an va thlak man sinain li ai hin foundation pi ai hin na nain inn a cim lo. A rawkmi pakhat belte tu cu tawh vialte ai ong dih a ti. An hrennak hna tawh, an ṭemnak hna cincik tawh vialte a tla dih, ai ong dih. Luatnak Bawipa nih a pek hna. Anmah hmang in Bawipa Jesuh Khrih an cuannak hmang in thonginn congtu pa nih khamhnak a hmu, innchungkhar ah khamhnak a hmu. Nina zumtu a piangthar deuhmi, thla a cam deuhmi Paul kanmah hmang in tuten ah Pathian sunparnak lang ve seh. Hallelujah. A zam hmasa sahlah usih. Hallelujah. A thli hmasa sahlah usih. Kei ka ruahnak ka thinlung ummi te ka chim ko lai. Carson le Laura le zumtu ṭha ṭha nih lu an a phumnak hmun a herh chung an a phum ve ko lai teh. American ram hmanh in an rak thih hnawhmi ram cu a herh a si cun kan lu kan a phum ve ko lai ti hi ka zumhnak a si hi. Nun duh tuk ruang i Pathian duh lomi tuahnak cha cun Pathian duhnak tuah i thi a ṭha deuh. Cucaah cun zumtu vialte hna Paul le Silas bantuk tein harnak a phak caan zongah thil sining zoh loin Pathian ṭhatnak tu zoh ko hna usih. Hallelujah! Pathian ṭhatnak tu cuan ko hna usih. Bawipa Jesuh Khrih tu ah khan kan mit hi chia peng ko hna usih. Zeidah a tuah ti cuan peng ko hna usih. Nizan zan ti ni zan lei nizan zing kan inn lei ah ralkap kha pakul hrawng vui hnih an rak ra. Kan sang kha an thinphang tuk i Ka va kal i thazaang ka pekmi hna va um. Ṭih hlah u. Cun ka ṭih lonak ka langhter ve. A kan lengmi nu kha lam an bawh liopi ah ka va thlah. Ti hlah u, anmah rian te an ṭuan ve ko, ṭuan ko hna seh, umkal ko hna seh, tiah thazaang ka pek hna. Keimah kha ṭih ning law, i thup ning law, Pathian sunparnak a lang hnga lo. Chim ka duhmi cu Paul le Silas nih an tonmi thil ah Bawipa an zoh caan Pathian sunparnak a lang ve khah. Vawlei nih harnak an pek hna lai, ṭihnak an pek hna lai. Kan nulei ah kai hin Reverend Thang Tilin a rak chim cang kha. Ṭih hlah u, keimah cu Bawipa nan Pathian ka si a ti. Hallelujah! Nan sinah ka um, ka orhlei kut kan chan hna, thazaang kan pek hna tiah Bawipa nih a kan timi hi i tlaih hna u sih. Nikhat ah phone cu vui li le vui nga cung le tang kan thai na nain Pathian bia a thai lomi tampi kan um. Pathian bia kan thai lo. Kan phone cu kum khat kan hman ahcun a cawng dih. Nain kan Bible cu kum khat kum ni kan nei na nain ai rinmi zong a um lo, a tlekmi zong a um lo. Zeitluk in dah Bible kan leh la lo? Zeitluk dah Pathian bia kan thinlung kan bun lo ti ai fiang bak cu. Porhlawtnak ding caan si hlah seh, ka Bible hmanh kai kan kho lo. Ka Bible khi ai sing song dih cang. Kan Bible he a lu a taw let hna usih. A cung le a tang thai hna usih. Holy Bible an timi a thiangmi Bible an timi cu e an ti. Atu next i cawng o ci tuan mi CK Hang Tiam nih cun Holy Bible a thiangmi Bible kan timi cu rel lo te i ummi khi a si lo ti. Holy Bible kan timi cu rel cikcek i rin cikcek mi kha Holy Bible a si ti. Chiah sawsawh ahcun man a nei lo. Kan rel tikah dakaw man a nei cu. Rawl zong kan chiah sawh ahcun kan thazaang ṭhawnnak a si lo. Vitamin zong kan chiah sawh a si cun ṭhawnnak a si lo. Kan ei kan din tikah ṭhawnnak a si bantukin Pathian bia zong ei ding hna usih law a bia kan thinlung bunh hna usih law kan ṭhawnnak, kan hnangamnak, kan luatnak a si. Tuzing ah kan dihlak tein kan thinlung le kan ruahnak le kan zumhnak kan mit hi Khrih chungah bunh ko hna usih ti Pathian bia kan chim i kan dihlak te ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.